الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Tigen Allah azza wa jalla danga, o salli annabi maxa Muhammad kise do nema ga maxa di sabina di dunkono ado sersu tere killen kama maduna gangir kota be. Mare moyille katxaya darsu be godo xanaxanga a geni al usulu thalatha, o ga sharhana, o ga illandini Soninkan xannenga, kitabe kebe Cheikh l'Islam gerde beri Muhammad ibn Abdul Wahhab, ghafara Allahu lana wa lah. O daga wodi halqani, o daga ma kobu, o kobu timmandi taxu kebe timme, o fagaron taxu tammundi ɲayi wacca. Ken taxu kobundi legere nga o sefe kebe kamma nanti Allahu azza wa jalla geri, a geri hadamaron mu ɲamere fi xore be ɲiye ke axen kamma kenni na Allah bana ganka xuwa. Betiye nga ado xirinde ado kemme tana. Ado fi xore be Allahu azza wa jalla geri hadamaron mun kebe kabandu xore be ga ɲiye ke axen kamma Allah gero kebe ya geni fille kappe nanto maxa fofo kefi o gana ɲi batta. Idan war ken timmandi, adi masaila ni fananga, ar masala ni naxati ko ngodo war kunko, ar masala ni fil sikko ko nanta wajibinto ɲano kam woni tu, ken pala arabutu, ara keriti tawhidin do shirkun xibare. Lenki ati, fa in qila laka, i gana tandanga. An xo safalle ma xo ɲani, talattufu ke be ga finna maxa, digame ken xonga. Kudo na digama na terinkanan xiri, ana digame ke terinka. Fare ŋusulo buɲana alayhi salatu wassalam, a ga ɲangan tirindinde deber nanti, atadruna ma hada, atadri ma hada, xaytu kebe, ala ukhbirukum. Idan, ati fa in qila laka, gelli gana tandanga. Mal usulu thalatha allati yajibu ala al insani ma'rifatuha. Leslini sikki yogo yino. Kunga muslimin nan xawunni tu, kun leslini sikkini manne. Tirindi ndana gana ran tirindi, gana tanda marem. Anke muslimin yana hanke. Anke de dumu nanti leslini sikki yogo dino nga. Sere muslime sugan xawna kun leslini tu, mannin kunga. Anda jabini kam moxo. Yere a ga do leslini bene, a yirini bangandi. Ati faqulan nati, ma'rifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Atin do kufini sikkiya. Hadamaren me, fana ke an ŋutu adi danginde ati al ilmu, masala fana be a gari ko ati al ilmu tuwaxu, ati kan tuwaxunu, tuwaxu, Allah tuwaxu, ado Allah dinan tuwaxu, ado Allah nabi ɲimmen tuwaxu, ar kuko. A fagelle ni riya fatan pancini, ni riti mo xotana xadi. Nanti, i gana tanda leslini sikki no nga seren nan xawni tu kundu manne, annati ma'rifatul abdi rabbahu, komen ni kamantu, kene lesli xoliya de. Komen ni kamantu, lesli xore ɲani ke mare me ngan xawnan tigitey. Sere sugaye, kemene kibe garanta ga yagena Allahu azza wa jalla, labuda na tuwa, koni. Allahu azza wa jalla kemene kibe garanta ga sankun tefe. Ayan dan taga garanta ga duko, ar du bangandi, ar du maxankuto danga, annabi ɲimmen kongo danga, annabi ɲimmen bangandi, o dar maxankuto danga. Labuda na tuwa, koni Allah. An gana tu koni Allah, Allah betini kam moxo. Idan, annati ma'rifatul abdi rabbahu, komen ni kamantu. Allah koma, Allah tuwaxu nga ɲini kam moxo. An Allah kawa fini ɲa fayini. A danga simmin Allah tege foni nga. Allah dali nanti a do xiri kat ken tu ya xowa. A do xiri nantona ken tuwaxu, tuwaxu. Wona famu, wona tu. Woni itbattum pay. أولم ينظروا إلى ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء. Xamatu wa ba, yani kuma fayindi ya ba, إلى ملكوت السماوات والأرض, kampoto ɲer do ɲampoto ɲer ke tege xore, ke marande xore, ke tuku tege fo dingeri xami faya ba. An gana ku faya nda tunanta ha, kemene xore non de, kemene kebe ger ku taga koni ken kemene, ati ke yani Allah, i banan xawnan beti, idan anna beti nga, anna xalsindi, a kenga Allahu azza wa jalla bane da. Idan labudan nan kamantuwa, معرفة العبد ربه, an nan kamantu Allahu azza wa jalla di, a di du tuyindo fi gebe ya, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض. Na ke su ko kawafini ku beri su kampoto ɲeri do, ɲampoto ɲeri do, kammun do, ɲiɲen do, kamma texe, arsaxe kebe ga yanqana. Kondi ken kini, kondi ken deberi, ayana Allahu azza wa jalla. إذن وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو. Xa kamani kamana bane ke, a geni kamane ke be toxongeni Allah. Kemene suntono a ganta ɲa bane, xanan xaw xana ya botu. فاعبدوه, xad botu. Xad botu. إذن Allahu azza wa jalla tuwaxunga, muslime an nallatu, tuku tuwaxu xoroya, kawafini beni, xoy katkani a garina ko, kawafini xoro beni ga koynanga, ay ton xada, sababu be ga ɲana ngalla tunu ken nan nalla batu ku faya. A tagandu ko anni fay. Yo, anni fay, an gana fay, na wutu nanti kemana xore, ke ku tagandu fo xoro kundu, ku kawafi xoro kundu, tagandana no nga gari taga, ken tagandana do betiyen nan xawa geni, Allahu azza wa jalla. Ke an cigi Allah yimme gara Qur'ana ɲankandi, ken ayatil kawniya, ayatil shar'iyya. Al ayat kawniya nin ko ngodanga, إن في خلق السماوات. Ayat shar'iyya ni nga di yankan Qur'ana noxonga, Allah dale nanti, أفلا يتدبرون القرآن. Yalin Qur'ana ke gogo tini aba ina simme ina taxasi siringa, ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. A ga giri Allah tananya. Ke Qur'ane be go moxo ga xaranga Muhammad dagir alayhi salatu wassalam. Annabi do ke Qur'ane be geri kundu ga xaranga, o ga famunu, o ga me xarangundine. An gana fay gelegel kota be annabi dageri ba lenki kota ge soxirante. An gana jamane su Qur'ane kebe gano, an gana wutu fa, an gana fa, kara bane ŋuɲi yere kundu. An na suratul Fatiha ɲinno, an na kara bane ŋuɲi kundu, an na suratul Nasi ɲinno ŋa. An gana daga noxu su duna lo wolo, i gana tanda Qur'ane ɲani ke, an gana ŋuɲi an na sora bane ni ko wa ɲine. Qur'an posonto do ŋa, fatan binnun xallento do, fatan xullun xantenento do ŋa, Mali gankon xallento do ŋa, Shafi gankon xallento do, Shiyani, a toxon xadi, madahibi, a fiti xo, xoy katoliki ni ngiri xalle ɲa moxo be. Injil Yuhanna yi maxano, Injil Bolus yi maxano, Injil Luqa yi maxano ŋa, Injil Matta yi maxano ŋa, Injil ni na xatimuma. Bane su di funinta bane. Hari kun ɲimmeni, i me soxini, i me soxini. Nusus ni yogoni Linjili ni kunu xo ŋa, i gere me soxi. An gana ri Qur'ane noxo anta xotte sujina di funen gere me soxi. Allah dal ket xamu fayindi kat ken Qur'ane ya ba. Xana gogoti, ولو كان من عند غير الله. A ga giri Allah tanan noxunya. لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Ganti xay soxirange be ɲi, soxirange be ɲi na noxo ŋa. Xan soxirange be ɲi na noxo ŋa. Linjili ni ku soro ɲandi safa Isa daga yen palle. Isa daga yen palle ti komo man me sina ni gari Linjili ni ku safa. I gadi safa, i di me soxi, nusus ni yogoni. I gari me soxi, an na ɲi kede ke soxi, kede ke soxi. A gari parce que soro ɲandi safa. Soro ɲandi safa. Lakin, Qur'anen ke ŋa Allah azza wa jalla dali, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إذن, an na la tunu tukuwa. ومعرفة، معرفة العبد ربه ودينه, wa da dina. An nan dinan tu. Ken manke fo gabe ya. Dina kebe gon xawa tunu ke ni muslimaxu. Dinan ni kebe fini kube na Allah gari an kilifindi, a gari an woji, a gari wajibindan kamma, a gari, yani taklif kebe. Kilifi yu kube na gari waran kamma. Gollu be na gari waran kamma nan tanni deberi. Beti moxoni ku an na labatu. A ton xati simbi moxo be an gan xaw simmene kata Allah azza wa jalla ya. An gan xaw killen ŋutu moxo be kata Allah azza wa jalla an ga jofene aljanna ke a toxo dina l'islam. An na silamaxun dina ŋutu. Muslimi su ga ye. An nan xaw kille sili xore ɲa. An ga da Allah tu koni Allah. A ga, an da tu nanti ke kemene kallanŋunte a be toxo ngini Allah. A yan xaw nan beti, kembere ke da dina kebe, an gan xaw na sugandi, dina ni kuno xo ɲe ke yaxen kamma ke dina maɲante gebe sugaye ya. Dina be an gan xaw na sugandi, an nan tigite ya, an nan mele ya, an nan labatu tey, kebe gan jofandini aljanna ya. An nan xaw na ken dina to a gana silamaxun dina. Muslimin na ke tuwa, muslimin gemi dinan tu. Ke an cigi muskila xoro, xoro, xoro nga kofonin noxoni ŋa. Muskila xore ngo kofonin noxoni ŋa. Parce que sere gebe yi, ay silamaxu ke do me ami dinan tu, dinan ngeni kebe. Dina ni ɲameri manne, an tatu. Dina yogo di har salle ke me na salli waxati yogo, waxati yogo di salli. An gana ti daga manne ciga na ti wallahi ke, i di simana ta, bo waxati be an gana tankita na salli, an gama tankita xa fo toro. An tu fo toro. Fi gebe gebe dina no an gana ko da na ti ke me ɲi ketu. Idan muslime la budda an nan dinan tuwa. Laxadiringu ben pagere ke ya ko daga nanti fube ge fube. A wajibinten ŋa mukallafin kamma, an na ŋa aqida ke sirondi, summa kebe, an fardu ayni ke, farla be Alla ga farla kutu an ɲimme baane a kamma, an ɲimme mi me jati ke kamma, labuda an na ken tuwa, a ya ga dina ke. Alla ga fini beni wajibindo kamma. Alla ga fini beni dene do nan toni debere. Alla ga to nan cimme moxo be, wona mbeti moxo be, wona lato bak fini beni, wona fini beni deberi, i fini beni mulla, fini beni inti mulla. Labuda muslimen ŋa na kutuwa, معرفة العبد ربه ودينه, an nan dinan to Alla sili fillandi ŋa, lasili kebe Allahu azza wa jalla a gari yanqandi do annabi ɲimmen da gari, a ga wajibi muslime su kamma, an na ke lasili, an na tuwa. Bawna dina ŋa ŋa na tu, silamaxun dina ŋa, maslaha gebe gebe ŋa noxo ŋa, maslaha kebe, dina kuttu kubeni sugu dangi, i do dina kebe gari, i do maslaha di kubeni gari, i do sharia di kubeni gari, wo silamaxun xalle ŋa, a ri na fo kefey. A ri na fo kefey, na kuttu kusurondi xalle noxo ŋa, wa ziyada na fo kefey. Fini beni xoto ŋeni, i ga ɲi kamma, a ri laton bakke, a ri xorono bakko kam. ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Silamaxun dina yana, dina sahante kebe, a ga ɲi ɲa xen kamma, sere ŋa na tigite ya, ŋa na botu, an ga jofe, an ga na jofe Allahu azza wa jalla, a ga xeeri ɲaana nda ŋa, a ga siro, a ga nema ɲaana nda ŋa, silamaxun dina ɲani, dina kebe, Allahu azza wa jalla ga dunge nanti, ورضيت لكم الإسلام دينا. Isal muslimi su ga nan dinantu. Labuda wono dina nintuwa. Marem, wona dunarem maxu ke, wona fonne begey. Bawon wacce an ga na fayini katto ko foni kuno xo ŋa. An na sere ɲuna, a na ti ke mu xarawo. Ma xarawo, an ga na dinan xibar ga na ti, o ku mu xarawo, o ku nti ke tuwo. Lakin fofo su ga bakka duna ɲi yeke ya xen kamma wacca, a ya sutu. An ga na fofo kine nanta ha ke kunu den kenti ke moxontu a na koya ŋa. An ga na programme berti katte, an ga na ta da ke programme faya a fina ko ŋa nda ŋa. Sugano ŋa xanne be ko har xanne ke a ga nta tuwa xanne ke muku. Bataran xibaru, bataran coro ŋa na giri ga, bataran diga muku be ni ko ŋo ta xanne tana a ya susuretu. Lakin an ga na dinan xibaran ko na na ti, o ku mu xarawo, o ku nti dinantu. Idan muslime, duro xota nan na xanen citi, an nan dina ŋa, an na famu. Wacca sere su fujan taxa sere kamma ŋa tini, tinken tin dina ŋa, an ta tu. Sikkandi ŋa ni kebe, lesli sikkandi ŋa معرفة العبد, komen na tuyi نبيه, an nan ŋa nabi ɲimmen tu a ga ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An na Muhammad tu, konu Muhammad ya, a tuwaxu ma nan na yimme jati ke tu mana a dambe, konu Muhammad, a ya ni Muhammad ibn Abdillah, ibn Abdul Muttalib, ibn, yani, an na dambe ke tu, a ko, a ke ɲimme, a da faba, a da faba ko, an ga na kuntu, haranga mi tu an fo torona, lakin an ga na kuntu fo sire ɲani. Kembere ke ta Muhammadun ko, a do mannelli, a do kan dinalli, a dina a sunna na kanni, a ro ɲamir kanni, a ro kaba kanni, an na labuda an na kutuwa. Way, معرفة نبيه, a ya ga ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a tuyini kam moxo, an na Muhammad sira ŋa, an na xara. Muhammad ger gol xoro be ni deberi, alayhi salatu wassalam. A geri wi kimu mankini Allah, a geri jihadun deberi, kafir ni nger raga na yimmen kara, na kambon xoso, na tambindi, na xata baki kan noxo ŋa, na xata nan daga na xata baki deben noxo ŋa, na fere suɲa kudo i ga a sikka kane moxo be, xa ga tigiti Allah xalle ke, a ga seberi moxo kebe, a ga muɲi moxo kebe, a ga tampiye kebe, a ga wori an na susu xara. Ke ya no da ŋa istar ŋa ŋan mukaxaya, ke ya no da ŋa sane be ga ɲolun xene o kane Muhammad alayhi salatu wassalam. Bal Muhammad a no da ŋa kiye kebe, a ga ra bogo sugan xawo nan tenge a ga xuran kinno suya. A yan poso da ŋa duna fofo ga no ŋa, sere su a ɲa xenga ye artiste ɲa gen ba, sere su a ɲa xenga ye star ɲa gen ba, an na tu nanti Muhammad a na susu kamma, musilmin da ŋa. Bawon Muhammad an do limer na li, a do xuran na li, na duna susu xurandi tey. Na duna susu xurandi dimma be duna ge biten noxo ŋa, duna sugu yole biten noxo ŋa, Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah da xaya على فترة من الرسل, na li soron bagadi من الظلمات إلى النور, ken ŋa annabi ɲimbe, wallahi annabi ɲin xore ɲa fay ke a go maxa. Muslimo, xoron dur xoto, wono annabi tu ko Muhammadu ya. A bire kam moxo, a sunna na manne, a da manne ɲamaro ya, a ro kaba baka manne. Wono woro mun xaranŋundey, wono kagu mun xaranŋundey ya. Wona maxa toxo woro mun ŋa, wona maxa duna ŋuyi kato woro mun balo katano ɲatu. Woro mun ni soro be sere xafuni be ni ga filmu ni deberni woro mun kuɲatu. An ga ni tini nanti konu Muhammadu ya, a sare minna yan tutu. A sare kancine yan tutu. A debe ɲimminna a na ti ta a ɲi Makka. Bo a forogo kati min dan tutu, a forogo kancine. A sahibu xorono kodo ku ya labudda wona kurondu woro mu ɲimmu ŋa. Bawoni ku kundu wo tarikh ni ke ya. Wo histoire ni ke ya, wo histoire ni ko, wo artiste ni ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam a di sayibeni. Xorni tu, woni xaranŋundo romunŋa, wono romunŋa, woni ɲonki katu kuɲa, o moxo romu ɲanki katu bataran xibaru. An ga na wolo mununŋa, an ga na daga, an ga na i tirindi. Sere su ga ya, an ga na i xaranŋundi, an ga na, walla an ga na an do lomunŋa men xo i tirindi. Bal katanan xore be ga ɲi ye ke xen kamma, hara ga na ɲa ga ma la hara ya su toxontu. Bal katanan, a toxon xadi, équipe xore be ga ɲi ye ke xen kamma, ga ballon katta do sere su ga na jouer, a gi kamani ni, hari ganti toxonintu, ya su, i ra ganti xannun dangi, i toxoni kusutu. An ga na tirindi Espagne xallu ni ko, an ga na tirindi France xallu ni ko, an ga na tirindi Italie xallu ni ko, an ga na xara tirindi har Turquie xallu, i di toxon dambo, an ga na tirindi na su ko ŋandanga. An ga na tirindi sayibi, an ga na xar soro kergi ko, i na koro. An ga na ti Muhammadu, nam tirindundu tam kergi, i ga jongi de fare alayhi salatu wassalam kamma intoto. Idan muslime, wono kamantu, wono dinantu, wono annabi ɲimmentu a gere Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Annabi ɲimme ke be gampusu afdalul khalqi wa rusuli ajma'in. Yani khalqi ke noxunŋa, mana afdalun nas, soroncu susu. Allah azza wa jalla gere taga Muhammad an pasa suya. Kadhalika, fare alayhi salatu wassalam, Allah da wara annabi ɲimmun cusu kada. A ɲi legerenŋa, xa Allah da wara ya kane. Kenŋa annabi ɲimme be, Allah gere ke khair xore ra kittenŋa da gere kato labu dona tuwa, wona kata batta. An ga ma tu Allah ta batta. An ga ma tu Allah ta batta. Yo na xanu yenko kundu digan xafu ɲani ke. An ga na xanu yenko labu danna botuwa, batiye ke, a na bagandi ya xemaxa, kudo Allah azza wa jalla na khair ɲa wodanga. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.